Numidangi matamni Bema chak pusinduna thawbagi kada changlai. Bema na dada chakse chathoknaba tawbiro. Abe bema da munni yingsaduna da thawba kanano asinupise. Thawba khumpham khangda abe da amu yeng bema da amu yeng tawduna lay. Bema nofet tawna chaktu table da thamladuna. Inama ai dadagi machanne. Inamana khangdabagini. Thawba ngakna bema bu yenglai. Bema chimbalda momonok sarabasu thamoidadi khangzaba ngamdraba mairi kyana maiwairabani. Abe harauna aisu ichanga leisalo ado nangse nasak yam phasengo nangisu da thawbagumba leitro. Bema momonok saduna leiramena ma adubu chatkre ifamdagi labna. Abe sauna nupasingse hatlaga phagadabani nupi chopasingsi. Bemana inama ai kaisu khandreda dadana magi nungsijabi fangjabase sidagi hena nungaiba amamuk leitre chak inglani inama. Abena da thawba ai chak inbiyo aduga tumbasu sombiyu ko. Thawbana dana inbigani tumbasu sumbini. Bema laithoktuna mamit uisanjaduna khangzai. Upu tamna phi loktoke haiduna changjarai. Ure luhongbagi photo du thawbana losinduna thamjaramba adu. Bema madu ubada mapi sintharakhiba khanghaude. Fi amana photo du khumduna kadagi thokhige tawi. Thawba tapna Bema mai laithokjaba ngamjada khonjel semduna kai haige dada. Thawbana kaidano nangna chatlibaduna. Bemana dada inamado matam kuinadagi ngaijaraklaga aina karamna. Dada inamado chak pijabiyo. Bema lona kapchaduna photo du ponduna chenthokre. Thawba makhutna nungsina abe bu chak inbiri. Wakhal dadraba abe kayada maithong makalamna harauna chajariba. Thawbana hawra. Abena khuhauma da thawba nan goidi ai chaka chade moina adum su phuye. Thawba nungaitana abe toklo dada taba ngamdi. Sidagi kananasu nangbu phuroye. Abe harauna asengbagi ai kanamtana phuroi ko. Thawbana abe harauna kuba khujari. Da thawba ai tumnage sombiyo. Thawbana chaki pletu nakanda thamladuna se hiptharo. Abebu hipaladuna makoktu tapna tapna nanthabirambadagi isisina tumthakre. Tumliba abebu nungsini yengzaduna maraibakta nungsina chuptuna. Dagi thawai nangbu karamba mikuptano mirol tarakadoriba. Maithong amu momonoksaduna adubu nangna hingduna leirambase da kyam harawi khangbra. Nokfet mathanta wari sanajari. Dadi nangbu amuhanna ifamda halaklaroi khanna kayada wajakiba. Dagi thawai nangna mirol tarakpa da ngaikiniye. Ngasi fawba nangi nungsibadi atay kananasu mundriye. Tanjaduda thawba bemabu khangningsinglai. Bemadubu kadada tumlamni aibu yenglosira. Thawba hawatke tawjai. Adubu thadoklaroi matagong makhutu chena paisinduna abe tumlami. Thawba hawatpa ngamda amuk phamthajai. Aina tawriba asibu chumlibra. Amaromdana mana nupini. Atay khanba yade. Aidi aigi thawai ifamda amuk halakle. Hawkiba nungsi wari kaya ningsingjaduna abebu yengna bit anidu tapna uisinki.
Somdana Bema mathakta phi ma induna phamli. Makhutta photo dusu chena paizaduna nungsini yengli. Ngasidi photo sigi chanafam karisu leitre ko. Piranga loinana momonoksaduna. Dadagi harauzaba mikup haibado lakli ko. Chimbalda momonoksarabasu pirangdi adumak lepalaitana sintharakli. Thamba ngamlaroi khangna khangna magi thamoigi piklaba ka khalduda karigi thamge khaluriba nungsibiba ngamlaroi khanglaba magi thamoiduda karigi tamluriba nungsiba masadu tasinduna photo du chena konsinjaduna kapsarai nungsiruba aigi irali wasasano warak pangamludraba thamoi ase Angawbi amagum kapsarai mako amupay masam amuphoy amu masama thanta thazinjaduna adubu dadana khangbidrabasu aigi haksangdi dadagi mafamda sinasakre dadana nungsibidrabasu aibudi dagi I haksang asida tinkre dada Bema hi glauna kapsaraduna ay yamarawe dada dana nungsibidrabasu Dagi haksangi ipamda tilalari masidagi henba nungsi kudol kari amuk lairi bage mapidu amuk daythoksaduna ay kapkadama nati nokadabani katokpa nungsi basisu chawraba kudol amani aygi pumnamakti aygi dadani dadana nungairaga aygi nungaibani dadana waraga aygi wazabani Masi ay nakangnudriba karigino. Dadana nungaizaba, noksaba, pumnamak, magi abigi mapamdani. Abigi nakta laizaraga, nungaigadaba, dadani. Photo du nungsini yengzaraduna, taubagi mamayda nanzari. Dada, aygi nungsiba pangdrabasu. Dadagi nungsibadi ay nasuidana pangangani. Madudada aygi nungsibado panglehay na kanzarage. Dadagi damakta ay punsi ase chingnadana katoklagi. Ngangna mapidi amuk sintharakli. Abena gyal laktriba phauba abebu senazaduna leizagani. Dada, abena gyan taraklaba matung abegi khut dadagi maphamda sinazaduna yum asidagi lapna chatkigani. Dadagi punsida amuk hanna yetsaroye. Noksaram labasu khangba ngamzada amuk kapsarai Bema mathanta makukta thazinjaduna Karigino nangna kapriba ha karigino dadana nungairaga nangisu nungaiba natra aduga karigino nangna wariba ha ahingduma haukiba ngaina kayada wana khangzariba nunganba ngaibada masadu awaba mo oizari Nungalaba matung Bema makada kumtarai Bema kaduda makong thangsinbadi ngamda ngihak leptuna lay adubu firol lokthokpa changdabadi yadabanina changlai Abena phamungda hipsaduna thawbana abegi kokmayada phamduna ngathaduna tumlami thawba amadi abega samnariba khut adu ubada Bema pisinthakiba khangaude tapna changlaktuna upudu hangli Thawbasu khonjelu taraduna hawalai Thawba tapna Bema nokfet tawna mamaydu leithorei Thawba phuhogotuna Bemagi manakta changsilaktuna Bema nangbu nasangamdraba Makhutna Bemagi laibakta thamge tawi Bema thawbagi khuttu lokthokduna Dada ai kaisu tawdiye Thawbana Aduga namay na mit ipompom liduna hayo aingonda walot kano Bema na dadagi wakal na ni nasan karisu tawdi Thawba Bema da ngak na yengladuna nasan Bema na hozikti nachalhaibagi mingtholdo oina biro inamasu lagle dadagi awatpa karibu lairibage Thawba nungaitana Bema
Dada, kari haigadabano khangdre. Ay khangmo ngamdre. Bema na, Dada, hospital chatpa thinglagani. Ay chanaba semjarukige. Thauba na, ay abegi sigi fibam sida kamaina chatpa ngamgani. Matam khara leave lauthoklage khalle. Bema tapna, Dada, aibu thajabidabra. Thauba na, Dadana nangbu thajadaba karisu leitiye. Bema nokfet tongna, Dada, abebu senajabana ithawoi Ay abebu kudongthiba amata nanghanjaroi. Hospital ki duty lepigano. Thauba bema da yengsaduna, Bema, nangbu aigi kanano. Bema kumbam khangdana lei. Danjaduda abe pakhatpoi lakpoi phukawatuna khonjel hauna. Da thauba! Phamungdagi chenthorактuna thaubabu chetna konsinjaduna kablai. Thauba ngakna konsinbiduna. Abe, kaidoroge nangbo? Ha, se, kapkano, kaidorabage? Abe higna kapsaduna. Da thauba, nang aigi naktagi chatkino. Ay yam kiye, aigi naktagi chatkino da. Dalle chatkino. Bema tauriba mataw adu haifet hingjaramlaga thokre. Thauba abebu mathadagi tapna lauthokpiduna. Se, nadanangbu thadoktuna kaidonungda chatloye. Themduna abebu bathroom da pusinbiduna brush tawali. Abe brush tawna maya tengdabi kutlauna yosinki. Thauba sugatuna, nangonda adu kanana yolo haige, oto. Abe noktuna, yam hawi da thauba. Thauba na, madu isada soktoine, fateba. Abe na, ha, isada soktoine ba? Pakhat na pru kamthoi. Thauba su thabak matam yauraduna chatnaba tauri. Adubu abe na isisina tumduna lairiba adu ubada. Haudokpa ngamdana nungsina yengjaramlaga thokre. Ngihaki matung Bema chakpoduna abegi manakta changai. Bema na, Abe, se, hawalo, chaksana bataw se. Abegi masado paiduna nomli. Abe hakamwawa sanduna hawalai. Ay gina thawbadi. Bema nungaitana, thabak satkiye, laklani. Abe na, nate, nuna da thawa puduna chatkiba natra. Kadaino, aigi da thawba piyo haibane. Puragliba chakpukhamdu sauna langi. Bema pakhatna, Abe, se, tapthako, nangi da thawba soidana lakaniye. Abe na, aigi da thawba piyo haibane. Puragliba ising khuzaiduna sauna Bemagi makokta thomi. Bema na, ayoma. Sintaragliba idu Bema makutna paisinjaduna chainadu wana khangzari. Abe na, kadaino aigi da thawba, kadaino haibane. Makokta sokpagi henna naringaidugi mathakta masam amu kanna phoibiri. Bema chainadugi marakta lepa leitana pirang sintarakli. Tanjaduda ayingbi pakhatna chensilaktuna abegi makuttu kanthatli. Haima, karino tawribaside? Bemagi maithongdu ikhengtana thankre. Ayingbina, as, karino tawriba matawaside? Pakhatna phamtharaktuna makoktu paisinbiri. Ayingbi khonjel nikna. Bema, karino imauna tawramliba sibo? Imabu karamna yenglasige? Bema wana, Ima, ay karisu tawdiye. Ayingbina, karigi tawdabano? Ha, kaidobagi changluribano nangbo? Abe sauna, ay da thawba piyo haibane. Ayingbi sauna hawatke tawi. Adubu Bema na makut paraduna. Ima, aikhoy abega manaba yaba nati. Ayingbina, se, lao, imaga hospital sasi. Bema na, Ima, babungdo, abebung ihagta yengbiramo haibiyo. Ayingbina, lao se, hausik adugi matam nati. Ayingbi Bema bukonduna thokre.
Abedi masadu sauningba phataba ngamdana kaduda leiriba potsei thugairi. Da thauba nang kai lege ai kapninge da thauba. Kasina mada tasinduna kapchari. Piyo ai da thauba piyo. Ngihaki matungda Bema hoisu hospital dagi halaktuna abigi manakta changlai. Bema na changakpada room do firol nung pungsai-sai duna leirammi. Abe, nangbu kadayda leibage abe? Bema pakhatna abe bu koi thiri. Ure kachina mada tasinduna kaptuna leiramba. Bema abe tamna changsinduna. Abe, kay kapino? Se, kapkano? Bemana mapidu teithokpiri. Noi phatte aigi da thoba pibide. Noi na aigi da thoba hatpibane. Bema tapna. Abe nangi nabok nungda yauriba angangdo nungsibra? Abe na nungsi icha ni khangbra icha. Mamit amuk lauthoktuna nangdi nungside. Bema nokfet tawraga nangi da thobado isadugi damaktani chatkriba laklani yengo kuiraroi. Abe harauna ha asingro haise. Bemana mani aduna nungtigi ngihang chatkani. Nangna dumaina thingduna kaplabadi nangi da thauba chatpa ngamlaroi. Da thauba na chatrabadi nachasu masa fararoi. Bema amuk suktoktuna hayengwai phunabada mina dum ngangkhranibo. Abe mapidu teithokutuna paknokta nokli. Tutu ai kaptre noe aigi isa masa farani ko. Ai noe. Abegi mataududa Bema nokfet tawraduna. Farani ado ibani su tinasidana. Abe na tinasi ko ibani su. Bema na pamamo nangi sanaba laurukige. Bema chak pubirakduna abegi mamangda thammi. Se charo ai chairibasingse loisilukige ko. Abe nanghoroi matagom chaktu chari. Bema changsilaktuna. Abe chaktu adumaina charadi angang masa fararoi. Abe charambadu phatleptuna pakhatna. Adudi kamaina chadoiba? Bema na tamna sao. Abe kina tapna chaktu chari. Bema su nungsini yengsaramlaga chairibasingdu loisili. Tanjaduda thauba changlaktuna ngakna yengduna lei. Adubu abedi lukthaduna chaktu tapna charamli. Bemagi makokta soklibadu ubada ngakna phamtharaktuna. Bema nakoktudi kaidore? Bema na dada kaisu tawdiye tusinbada sokhibani. Abe thauba gi khonjel du tabada harauna chensin charaktuna. Da thauba aigi isa masakalani ko. Thauba abe da ngakni yenglai. Abe na icha masafanaba ai chaktapna chaini. Chairamliba khusai tawramliba mawong adu ubada thauba khangle. Bemana soklibadu abegi makhut yauramlani haiba. Thauba na padoine loina sathokloro chalo. Abe harauna amuk phamthaki. Thaubasu Bemada nungaitana yengsaduna. Bema nangaibudi waroganuko. Bema ngakna kaigino dadana adumna haibiriba? Thaubana Bema ai mirol tariba mini. Nangna soklibado tusinbada natte haiba ai khangi. Bemana dada thoidokna sokpa nati. Ai thaba amta loisilokige dada.